tulemast , lugupeetud televaatajad . Oleme siis jõudnud rammusarjaga viienda etapi juurde ja oleme tulnud Raplasse . Kaadrites on näha ilusad kaadrid Rapla linnast . Kui eelmisel aastal olime just siinsamas kultuurikeskuse ees , siis sellel aastal 2021 oleme kolinud selle suure varustusega , mida rammunaised ja rammumehed tõstma hakkavad , hoopis Rapla laululavale . ja siin on ka näha ilusat kuulsat kirikut kaksiktornidega . ja Raplas võistlema tulnud siis 8 naist ja 10 meest . võistlus saab alguse Tammamäe laululaval , mis on selline ilus ja uhke areen , nagu vanasti siis gladiaatorid käisid võitlemas rahva ees , siis on ka siin Raplas Tammamäe laululaval selline hea vaade . nii , naistest siis kohal Anni Kurik , Helena Veelmaa , Marika Silm , Birgit Malm , Marilyn Jüri-Ado , Lenneli Oks ja Ave Mikk ja Viivi Järve . meestest Romek Velt , Kristjan Puusepp , Mihkel Raadik , Tiit Kallavus , Tanel Aeg , Kaido Kuusik , Ulvar Vahter , Brett Siukson , Kaarel Kaldve ja Alex Mihkelson . ja nagu ikka , alustavad naised siis esimese alaga ja esimeseks alaks on siis rehvi kantimine . ja sellel hooajal siis , kes on vaatanud Eviko sarja , on näinud , et on see rehv natukene suurem ja siin naised peavad siis seda suuremat rehvi juba 5+5 kordust ka kantima . esimene vahetus siis on Lenneli Oks ja Ave Mikk . ja rehvil on siis natuke teistsugusem kuju , et nii palju seda mustrit ei ole , tuleb sealt sõrmed ilusti alla saada ja kaalu on see rehvil ka circa sinna 200 kilo lähedale või 200 kilo peale isegi , et ei ole otseselt seda kaalu peale pannud , aga igal juhul Baltari mehed ütlesid , et uus rehv 200 kilogrammi circa on . Lenneli on sel hooajal juba mitu võistlust kaasa teinud , aga Avel on see esimene võistlus . jah , Avel siis on teinud kaasa nii Powertrack rajal kui seal rahva rammusarjas , et kes veel ei julge siis Eviko sarjas kaasa lüüa , on löönud siis rahva rammunaise või rahva rammumehe võistlussarjas ja praegu Lenneliga väga võrdselt lähevad , et alguses jah , on Lenneli oma edu maha mänginud , aga lõpus ikkagi jääb siis ette. Suutis oma ära võtta praegu jah , et aga kindlasti võistlejad on väga hea võistlejad niimoodi , et paralleelselt koos , et kord on üks ees , kord teine , et siis peab ikkagi endast rohkem rajale jätma . aga esimesed tulemused kirjas siis mõlemal naisel natukene üle minuti läks , et Lennelil 1:05.76 ja Ave Mikk 1:07.25. nii teises vahetuses siis Marika Silm ja Marilyn Jüri-Ado . Marika on siis hetkel sarja liider . jah , ja siis kõige tituleeritum naine rammunaiste seas , et võitnud nii Eestimaa rammunaise tiitli korduvalt kui ka sarja võitnud  mitmel korral , nii et tegemist väga tugeva võistlejaga , aga on saanud paariseks täna endale sinna Marilyn Jüri-Ado siis , kes on sellel aastal tõsiselt üllatanud , et kõigest 14-aastane neiu ja väga võimsalt täiskasvanud naistega mõõtu võtmas on . juba siin eelneval etappidel kolme hulka tulnud ja jah , et Valgas jah , küll ta võib-olla tehniliselt natukene Marilyn ei ole võib-olla nii tugev veel , aga jõunäitajatest võiks öelda , et on igati konkurentsivõimeline ja kindlasti esikolmiku kohti väärib . jah , see rehv talle natuke muret valmistas , ise ka näha on pettunud . no aga esimene hooaeg , et tegelikult ega ei saagi kõik kohe ka nii kiiresti õnnestuda . aga ikkagi head tulemused on tehtud , et Marilyn saab 52 sekundit ja 51 sajandiku peale ja Marika Silm 38:40, mis tegelikult on kindlasti nüüd selleks määravaks ajaks just praegustele võistlejatele Helena Veelmaa ja Anni Kurik . Anni ja Helena siis treeningpartnerid ja kolleegid ja ka võistlusplatsi nüüd on sattunud siia paaris võistlema . nii , Annil läheb väga hea hooga . ja praegu ütleksin , et kiiremini kui Marika  kõik oleneb , milline viimane kordus tuleb . et Annile jah , väga siuksed , need kiiruslikud alad sobivad päris hästi , et on hästi dünaamiline sportlane . kui nüüd vaadata aega , siis Helena tegi 38:25 ja läks Marika ette , siis Anni tegi ju Helenast veel kiiremini .
on alustanud siis mehed ja meestel on esimene vahetus siis Brit Siukson ja Tiit Kallavus. Ja meestel on oluliselt suurem ref. Ja see ref on, seda on nad juba see aasta kantinud ja ka eelmise aastal oli see juba sarjas sees. Ja nii, et tegelikult... Et keegi juba väga üllatunud ei ole sellest ja päris hästi saavad hakkama, kui esimestel korral võistustel oli vist 3 plus 3. Ja 3 plus 3. Et nüüd juba tehakse 5 plus 5 ja ei jää keegi poole peale. Ja võrdselt lähevad mehed praegu. Nagu näha, siis ka see ref ei suuda nende meeste duellis siin veel võibolla võita, et omavahel selgitavad, et suhteliselt võrdselt lähevad. Aga noh, kui me räägime sellest, et seda 700 rehvi või veneime rehvi rahvakeeles, mida kanditi seal 45 sekundi vahele ja ka alla 40 sekundi paremad mehed, siis siin ikkagi on minuti ringi, et see on raskem rehv. Noh, paremad mehed kanditisid alla poole minuti isegi, see tähendab seda, et plus 30 sekundit. Nüüd mehed seal 28-29 tegelikult paremad mehed kanditisid 10 kordust teha, nii et selle mõttes tuleb ikkagi tööd rohkem teha ja kuna mehed arenevad, siis jällegi, et Balter Eesti poisid sealt leidsid laost suuremad rehvid ja tuleb anda meestele suuremad rehvid mängimiseks. Tervitused siin Balter Eestile. Nii, järgmine vahetus meil siin on Roomek Velt ja Kristjan Puusepp. Roomek ühe etapi võidu sai, on juba kirjas tal. Ja kui Kristjan Puusepp oli see mees, kes eelmine aasta harrastajate sarjas võistlase tuli proovis nii-öelda ka siis evikusarjas kaasa lüüa, siis Rapla etapp oli äkki esimene, kus ta siis tuli ja üritas nii-öelda evikusarjas kaasa teha ja tegi väga hästi. Nii et mees tegelikult on... Või eksi oli teine vist või? Jah, top 3 on igal juhul sees, et suur kasu mees ja jõudu mehel on. Et... Jõudu on ja on ka tehnilised arenenud vahepeal ja täitsa enesekindlust on juurde tulnud. Ja praegu siis Kristjan teeb 48-43 ja Roomek Velt 47-01, nii et kui Roomek Velt on siin etappe võitnud ja hästi võistelnud, siis tegelikult Kristjanil see 1 sekund või 1,42 üks sekundi 42 sajandiku maha jääda Roomek Veldist tähendab, et ta peaks olema päris hea soorituse juba refi kantimises olnud teinud. Nii, aga selles vahetuses Mihkel Raadik ja Aleks Mihkelson. Nii et Mihkel Raadik tema jaoks nüüd on kindlasti oluline, kuidas tegid Roomek, et see aeg üle lüüa, mida tegi Roomek ja Kristjan, et eriti halb on see, et kui nüüd kuskilt korraks käsi ära libiseb ja siis näiteks me siin Mihkel ja Roomek omavahel on pidevas konkurentsis olnud, et kui sa nüüd pea konkurentile ühe punkti kuskilt vahelt ära kaotad niimoodi, et keegi sulle vahele jääb, et see on nagu eriti halb variant. Ja Mihkel ei ole ka uus tegija üldse mitte, ta on ka Eesti Ramumehe tiitli võitnud ja ka karikasarja võitnud. Ja Mihkel Raadik on ka absoluutne Eesti meister jõudõstmises, nii et väga mitmekülgne sportlane. Jõusportlane. Jah, jõusportlane. Et no klassikaline tõstmine on meil puudu, et siis oleks nagu kõik. Aga Aleks Mihkels on siin praegu võitlemas siis, et... Kirgema kaalu vend ka, et... Ja praegu on ja teeb kaasa, et tema jaoks jääb siis 6 kordust praegu, et aga Mihkel Raadik 47-86 läheb Roomek järgi teiseks. Ja nüüd siis järgmine võistluspaar, et on meil siis Tanel Aeg ja Kaido Kuusik, mõlemad mehed on väga head refikantijad. Kui oli siis meil see Venemaa refikantimine, siis Kaido Kuusik oli ikkagi võiks öelda üks Eesti parimaid refikantijaid. Nüüd see ref on natukene seda rütmi rikkunud, aga teeb siiski praegu päris hästi ja Tanel on väga hästi kohe püsib kannul, et see tähendab seda... Pool pööret on praegu kaotab. Ja kui praegu Tanel suudab ütleme püsida Kaido tempos, siis on igati ju hästi ja tähendab seda, et ta võib siit võtta väga head koha punktid. Praegu tundub, et Tanel kas veel isegi tuleb järgi tahab ette minna, nii et miks mitte? Ja nüüd jäi natuke kauaks seal käsi sätima. Ja selle refi kõrgus on nüüd midagi muud võrreldes selle Venemaa refiga, et siin samas just, kus Taneli praegu jääbki see rinna peale natukene seisma see ref, et kui see Venemaa ref oli madalam, siis ta läks kiiremini, läks üle ja kergimini. Nii, aga Kaido... Tegi lõpus purdi.
sai natukene lõpus kiiremini eest ära, ütleme siis veel juba suutis seda tempot paremini hoida. Ja aga Romeki ja Mihkeli aega sinna ta ei 10 sekundit lausa 10 sekundit jääb alla, 58.38 ja Tanel aeg teeb 1.05.48. Siirdunud järgmise ala juurde, see on siis Timberi raami kandmine. Esimene vahetus siis Marelin Jüriado ja Lenneli Oks. Ja raskus on 130 kilo. Ja 130 kilogrammi naiste rahvastele, et see on ka päris korralik raskus juba, et mis siin aastatega edasi on läinud. Kui esimestel aastatel 100-105 kilo pandi raami peale või 90 kilo isegi, et 100 kilo tundus utoopiline, siis täna jooksevad naised 130 kiloga 15 plus 15 meetrit siin. 65 kilo ühe käe otsas. Et aga jah, et 130 kilo, et maast üles tõsta, nagu sa ütlesid, et on päris keeruline. Ja vahepeal on ka sadama hakkanud ja see ei tee seda võistlemist üldse mitte lihtsamaks. Jah, kuna siin on vaja hoida sest käepidemes kinni ja raskus on suur, nagu see räägitud, siis tehakse ka magneesiumiga tihti peale see käsi kokku, et oleks kuivet ära libiseks, siis see vihv teeb selle asja keerulisemast, aga no, Maarika näitab siin praegu, et see ala on kindlasti üks tema trumpalasid. Ja Birgit on ka väga iga võistuse kerres paremaks läinud, nii et teeb siit samamoodi 16.99 väga hea aja. Aga Maarika teeb 12.93. See on tõesti, jah. 30 meetrit, 15 meetrit. Sa tõstad 130 kilo maast üles, 15 meetrit jooksed, paned maha, tõstad uuesti üles, jooksed veel 15 meetrit tagasi ja alla 13 sekundi. Nii, Helena ja Anni siis väga võrdselt läksid praegu. Mõlemad ja väga kiired jooksed alati olnud, et kas nüüd Maarika tulemus siin praegu, no nii, et praegu siis... Maarika tulemus jäi püsima ja Anni võtab siit teise koha. 13.63, 14.30 ja Helena ja Anni tulemused, et siit... Igal juhul praegu Maarika võtab ala võidu, küll mitte suure eduga, aga ala oli ka kiire. Nii et igal juhul Maarika on saad siit oma punktid tagasi jälle. Jah, sest ta esimesele alaga kaotas 2 punkti liidrile. Et nüüd on vaja need tagasi teha. Ja nagu ikka, rammusporti võib mõneti võrrelda kergejõustikuspordis 10 võistlusega, kus sa pead olema igas alas, pead olema sa hea. Peaks kuulma top 3, et võita siis kogu võistlus või olla seal eesotsas. Et ei saa nii, et ma 2 ala võidan ja 2 alas olen viimane, siis tegelikult kokku, et me ikkagi kõrget kohta ei püüa. Nii, mehed jooksevad samamoodi, aga meeste raskus on 270 kilo. Raskust on usinasti juurde pandud ja... Ja Kaarel Kaldvee siin saab endale tulemuse kirja. Ulvaril natukene keerulisem, et... Lasi enne finissit, jah, käest lahti. Ja see on jälle lisaks jälle see tõstmine maast, mida me rääkisime, et tegelikult kui siin võtad 2 korraga piisab, et saad selle raja läbida, siis Ulvar pani maha ja tegi endale asja nüüd kui raskemaks, et kulus aeg ja pidi ka jõudu rohkem kulutama. Aga igal juhul on aeg ette tehtud, et 21.70 Kaarel Kalve, mida tulemus siis saavad hakata teised mehed siin püüdma, et... Praegu siis Pretsi Jukson ja Tiit Kallavus. Pretil on nagu samm nagu ütlasem. Ütlasem rahulikum. Kuigi jälle tõmbega kaotab nii palju aega, et ei saa nagu maast lahti seda. Ja samas, et distantsi peale on Pretti jälle väga hästi. Ja jookseb nagu ilusti järgi tuleb, aga jah, sellest ei piisand. Et... See on kiirust rohkem vaja. Stardis jäi nagu jah, kaotas. Ja Pretti... Teeb tulemuse 22.08, jääb natukene Kaarile alla, aga Tiit Kallavus siis 20.92. Nii et selles mõttes Tiit veel 20 sekundi piiri ei alistanud, aga hetkel läksin võistlust juhtima. Nüüd tuleb Kristjan. Kristjanil oli natukene raskusi selle maast üles tõskusega, aga pika sammuga mees alati jookseb ja siin on näha ka praegu, kuidas, et no tõesti pika sammuga. Et kas ta see raskus nüüd nii palju raske ei ole, et ta kannatakse selle kiiresti ära joosta. Ja nägid sa, ta isegi
pöidlaga ei toetanud, et hoidis ainult nelja sõrmega seda raskust käes. Et see ei ole probleem, 270 kilo. Ja Kristjan Puusep teeb siin praegu 17.24, nii et ikkagi väga võimsa aja. Et ja, alla 20, jah. Ja Kaido Kuusikul 21.02. Et, no nii, hetke siis päeva kaks paremat mees siin. No, Mihkel Raadikul on ka alati sobinud need jooksualad. Ja siin saab nüüd näha, et kes keda ja siin on nüüd üks oluline asja, et kui sa väga pika sammuga jooksma hakkad, siis tegelikult ei pruugi seda keha seda raskust ära kanda ja hoopis võib nii-öelda jalg läbi vajuda. Aga no väga võrdsed mehed praegu tulevad ja no tundus, et Mihkel vist oli grammikese eespool siin. Ees, jah. Ja siit, kui Romek võttis siit rehvi kantmise alavõidu, siis loomulikult on siin iga punkt on siin oluline ja Mihkel Raadik saab siit alavõidu 14.58 ja Romek veel siis 15.20. Ja Raplas siis 2021 kõik teavad, et COVID puudutab Raplat ja Rapla melu siis toimus osalisel määral. Nii et tantsutrupid, kes ei saanud võistelda siis seal muudel üritustel, siis tulid siia lauluväljakule ja tegid mõned oma etteasted rammurahvale ja publikule. Nii et on kõva tantsutrupp olemas Raplas ja kellel huvi saab minna sinna harjutama. Oleme jõudnud siis naiste palgitõstmise juurde ja palgiraskus oli 50 kilo naistel. Et jällegi, kui tuli see palk esimest korda naiste kavasse, siis oli 40 kilogrammi ja paremad tegid seal 7-8 kordust ja peaaegu pooled said nulli 40 kilose palgiga. Nüüd on sujuvalt 10 kilo juurde lisatud. Ja vaatame, kas täna näeme ka 10 või rohkem kordust. Elenal on 5 kirjas ja Marelin ka juba 5. Välimuselt kaks sarnast tüdrukut, blondid patsid peas mõlemal punutud. Ja mõlemad on tugevad sportlased. Nii, ütlegi Marelin isegi alla istet, sellised tõukamist. Jah, et tehniliselt täitsa... Hakkas lõpus tulema. Hakkas juba tulema, jah. Marelin teeb siis 7 kordust ja Helena 6 kordust. Ja lähevad siis hetkel ka seda võistlust juhtima Marelin 7 korraga, aga kaks selle võistluse liidrit, Anni ja Marika, on siis nüüd võistlust tules ja et siit vähemalt teise koha punktid võtta, tuleb teha vähemalt 8 kordust. Kui teed 7 kordust, siis nagu eemine võistleja, siis lähevad punktid jagamisele, jah? Nii, 8 on juba Anil kirjas ja Marikal ka. Nii et selles mõttes, et siit on teise koha punktid võetud, aga no Marik on vaheldamatult väga hea palgitõstja ka olnud. Nii, ja Anil enam ei tulnud. Anni rohkem ei. Vaatas rinnalt enam üles ei läinud. Ja on juba mitu kordust on juba kaotanud, aga... Näitas kätega, et ei tee, aga siiski võitis kokku ja teeb ühe korduse veel, et see näitab seda sportlase hinge, et... No rahvas nõudis. Tuleb teha, ainu. Aga no Marika võtab siit ikkagi oma ära ja 11 kordust, et... Meestel on raskuseks siis 125 kilo. 125 kilogrammi. Kui reegna on jah olnud niimoodi 115-120 kilogrammi, siis siin Raplas on see raskus natukene suurem. Ja mehed peavad näitama ikkagi, et kes siis selle 125 kilogrammiga siin nüüd rohkem kordusi teeb.
Ega see, see iga, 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 iga kilo, ütleme, siin palgi juures ikkagi loeb, et kas on 115, 120, 125, tundub, et no, mis see 5 kilo näiteks seal on. Aga tegelikult võib see tähendada seal 3-4 kordust või mõni mees, kas üldse saab ühe korduse kirja. Jah. Läbimõõt on ka sellel meestepalgil oluliselt rohkem kui naistepalgil ja seda on ka raskem rinnal hoida tänu sellele. Ja praegu siis Kaido Kuusik 8 kordust läheb liidriks, jah? Kristjan Puusepp, Tiit Kallavus. Et kui me rääksime ennem Kristjanist, et mees, kelle võim on, siis võt, see sama palgi tõstmine on tema see kõige nõrgem koht selles rammuspordis, et kui mees selle palgi tõstmise selgeks saaks, küll siis võiks lammutada, ütleks selle. No, ma ütlekski see, et just see palgi suur läbimõõt teeb selle asja nii ebamugavaks, et Kristjan ei suuda nagu välja tõugata seda ja ta on nagu kohe nagu halb on tal seda rinnal hoida seda palki. On seal kõveralt seal all kuidagi ja Ei ole see tugev see tõugeti. Ja praegu on hästi näha, kuidas künnarukk vajus alla, et kui on palk rinna, tuleb see künnarukk üles lükata ja puus kipub ka ette vajuma. Nagu sa just rääkis, et see palk on nii suure läbimõõduga, siis sportlane peaks jälgima seda, et künnarukk on üleval ja puus oleks taha surutud ja siis tuleks see täis tala pealt, see tõuge jala pealt. Ja siis nüüd, kuidas siis keegi ka surub käega järgi või siis istub siin alla. Või siis nii nagu Kaido Kuusik tegi, veeretas sulle veeret, kohe ja, üles. Et, ja kui on tugev selg, siis võib tõmmata kohe sealt üle. Et rinna peal ei sobi tal hoida ja siis kõhu pealt kohe üles. Jah, et noh, võistaja peab saama enda jaoks selle tehnika, aga Kristjanil läks selle mõttes siin valvasti. Roomek Pelt on, näete, Mihkel Raadik ka tõmbas kohe kõhu pealt üles. Nii et Tiit Kallavus sai 5 kordus kirja ja praegu siis Kaido Kuusik jätkuvalt 8 kordusega on juhtimas. Ja nüüd siis jällegi, et kas siis Mihkel või Romek, et kumb praegu selles alas ja mehed, mõlemad mehed on täitsa kustunud siin praegu, et Romek saab see 9 kordus kirja ja Mihkel sai see 10 kordust, nii et võtab siit ikkagi veel ühe alavõidu. Muusika, rütm ja silmale tantsuelu aitab ka äkki pisut kiiremini taasuda. Aga nüüd on naistel siis kombineeritud ala, et sakkuvaadid, õllevaadid, milles on siis tegelikult killustik sees, kaaluga cirka 40 kilogrammi, liivakott 60 kilogrammi ja siis on veoautorehv kaaluga umbes 70-75 kilogrammi, mida tuleb siis vedada siin 15 meetri joone taha korduvalt, et võiks öelda nagu joone jooks käib. Ja nüüd näeme, kuidas naised on selle rehviga tassimise ära lahendanud, et väga kavalalt ronivad sinna sisse ja... Jah, ei ole mõtet sülle võtada. Ja nüüd uuesti... No tagasi on ka veel vaja joosta. Ja üle joone tagasi. Kokku tuleb 60 meetrit joosta ja vahepeal tuleb ka raskusi kanda. Ja esimesed... Ave võttis siit väga hea ajategi praegu. 38-87. Nii, Helena ja siis Marelin. Praegu on siis näinud Marelin natukene ette. See vaat peab sinna jääma mati peale. Jah, seal läks sätimise peale jälle sekund. Et see täpselt panemine on ka tähtis. Ja siin peab jääma mati peale paika ja suhteliselt võrdselt lähevad. Et siin on väga nippa-nappa. Et... No, Marelin on natukene eespool Helenast. Nüüd on vaja kiiresti tagasi joosta. Ja Marelin, küll Helena kiirendas, lõpus tegi hea sprindi, aga Helena grammikese siiski eespool ja Marelin saab 29.01 ja Helena siis jääb ka alla 30 sekundi 29.74. Helena ja Anni treener. Kalev Arbus ka pildis vaatamas jälgimas, nii, mida võistlejad teevad, aga oi, siin praegu oli hea kaader kohe, siis treener Kalev saab pärast Annile öelda, et miks niimoodi, kuidas seda põhjendada oma käitumist.
et läks tahe ja liikus seal eest ära, aga praegu paneb siin siis Anni tempo peale. Ai eksi, jah, liivakotiga. Ja mõlemal väga võrdselt siin praegu lähevad, kas... No Marika on saanud siin väikse edu heimiste aladega. No hoog on nii suur, et korraldajad on pannud piirled liiga lähedale ja Anni tahab joosta sinna lauluväljaku taha lausa. Nii seda alavõitu oli Annile väga vaja, et... Aga meeste siis alustavad liivakotiga. 110 kilone liivakott. Ja teine liivakott 120 kilone. Ja kolmas on rehve. Kolmas on selline ebamugava kujuga rehv, et sinna ei mahu sisse kõndima nagu naised. Jah, sinna ei mahu sisse kõndima, et meeste on jalad nii jämedad, et nad ei mahu sisse ja rehvi läbimõõt on seest väiksem. Teeb asja keerulisemaks. Aga ta on jah, siuke cirka 110 kilo, umbes 100 kilo. Selline isenest kaal ei ole väga suur. Oi, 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 no nii. Hulvar ise ka vangutab pead, et... Täpselt sihtis. Et siin Rapla valla lips sai nüüd rohkem tähelepanu, kui oleks tahtnud, aga... Aga igal juhul võistleja jah, et pannakse kohe lipu uuesti püsti ja võistleja siin vaatab, et endale liiga ei tee. Igal juhul meestel on tulemus kirjas ja 38-55 sai Ulvar enda tulemuseks. Ja praegu siis pretsiuks on koos Kaarel Kaldeega, et Brett esimese liivakoti tegi rihmaga, siis käigu pealt võttis rihma ära. Ei tea, miks see nagu hea on. Kui sa nüüd rihma väga tugevalt võib-olla kinni tõmmad, siis kombineeritud alade puhul ei pruugi see rihm väga palju aidata, et pigem hakkas ta hingamist takistama. Kaarel üritab ka naiste tehnikat. Kaarel üritab midagi muud. Ah nii, tõstab üles nagu päästa rõnga või selle ula rõnga endale. Kas see tehnika nüüd ka edu toob, aga vist pigem ei toon. No nii, nüüd ei saa seda rehvi ümbert ära. No ega selle mõttes on õige, et proovima peab, et ja kui enne katsetand ei ole, siis Kaarel mõttes, et äkki siit läks riski peale. Aga seekord vist ilmselt see riski õigestunud ja praegu näeme, kuidas Kristjan võtab selle koti sõrmede peale. Et kõrvalt vaadates tundub, et nagu just kui äkki libiseb ära, aga mehevike seovad reeglina käed ära, siis täitsa sõrmede peale on hoiab niimoodi, et... Tugevad sõrmed on. Järelikult on tugevad sõrmed, et mees teab, et saab kiiremini koti selliselt kätte. Igal juhul nüüd Tanel siin kohendab enda seda... See on jälle miinus sekundit jälle. Jah, ja siin on ka 15 meetrit ja 7-8 sammu ja Kristjan Puusep ongi teise pool. Kõige pikema sammuga mees. No tõesti, et mees on ka pea 2-meetrine, nii et igal juhul ta see... Ja kui jalg kannab, siis miks mitte? 29-17 teeb alla 30 sekundi. Hetkel läheb liidriks ja Tanel teeb ka väga korraliku tulemuse 33-40. Nii et siis jäänud ongi nüüd see, meil on siin veel paar võistlejat, et Kaidu Kuusik ja Tiit Kallavus, et veel... Kes ka koos treenivad ja treeningpartnerid on. Jah, ja siis enne kui seda, kui tulevad siis kaks liidrit ja Kaidu võtab rahulikult sinna põlve peale ja siis kerib sinna kõhu peale. Ja samm on pigem rahulikum, et Kaidu teeb suhteliselt ettevaatlikult siin võistlusele, et väga ülearu kiiresti jookse. Kristjan ka kõndis rahulikult, aga tal oli lihtsalt samu viikus kaks korda pigem. No igal mehel ei ole pikad jalad, et ei saa kõik mehed. Nii, Kaidu ei taha loobuda kummist. Aga sellegi poolest, et 38-48, et ei saa öelda, et nüüd ütleme siis, noh, ega tihti peal ongi niimoodi, et sa tead ka ju omast käest, et sa võid kaotada 3 sekundit või kaotada 1,5 sekundit ja juba oled teisele kohale kaotanud juba 6 või 7 punkti. Et tegelikult isenest teed päris soorituse ajalises mõttes, aga konkurents on nii tihe. Kõik sõltub, mida teised teevad. Jah, kõik sõltub, mida teised teevad ja kui tihe konkurents on. No nii.
väga võrdselt lähevad. Tänase päeva kaks kõige paremat. Ja kõige võrdsemad on. Ja kõige võrdsemad. Et... Nii, Roomek läkski niimoodi näoga, kohe võttis koti. Ja siin on praegu rohkem Roomekil seda võitu vaja, et saada uuesti Mihkliga võrdsele joonele. Nii, ja natuke on Roomek ees, jah? Ja natuke on ees. Ja praegu tundub, et siin Roomek... Isegi vaatas silmanurgast. Ja juba oli käsi püsti, nii et igal juhul siit praegu Roomek võttis selle... Mihkles vähemalt parema tulemuse ja Romek teeb 28-23, aga mis nüüd juhtub, kui Mihkli aeg on 30,03, siis Kristjan Puusep tuleb praegu siin hoopis Romeki ja Mihkel Raadiku vahele. Jõudõmbe kombo siis naistel. Naistel jõudõmbe kombo. Juba 130 kilo on siis kolmas raskus. Ja kokku siis neli raskust, mida vaja tõsta. Ja kolm kangi. Ja siis viimase timber raamiga tehakse nii palju kordusi. Et kolm kangi on ennem ja siis timber raamiga tehaks nii palju kordusi juurde, kui siis võistleja jõuab teha. Kontrolli aja jooksul. Jaa, kontrolli aja jooksul, jah. Mitte siis, et õhtu nüüd nii kaua kui päike looja läheb. Nii kaua kui ära nõrked. Aga et sinna jah, jõuda peab, et kolm raskust enne üles tõmbama, muidu sinna timber raamin ei jõua. Ei saagi seda tõsta. Ja... See raami raskus on siis mõni kilo vähem kui 60 kilo, ütleme, et cirka 60 kilo on see raam, võib öelda, ja siis 100 kilo kettaid on peal. Nii et, no, 155 kilo kindlasti, aga no ütleme, 155-160 kilo sellele vahemikku jääb see raskus, mida naised siis praegu tõstavad seal korduste peale. Just rõhutame korduste peale. Ja, ta on natuke kergem kui kangi tõsta, ta on kõrgemalt, aga noh... Külje pealt ja kõrgemalt, jah, natukene, ja, aga... 160 kilo on 160 kilo. Aga jah, just nimelt. Et. Ja naised kasutavad ka rihmasid, siin on näha, et käe rihmasid, et kui sõrme ei jõua hoida, et jalge selg nagu veel peab, et siis... See oli nagu lubatud. Ja see oli lubatud, et noh, et neil oleks nagu lihtsam, et... Nii, Helenal ei ole probleem. Tema on ka Eesti meister jõu tõstmises olnud. Jah... See üks kindlasti Helena lemmik alasid ka on ja Marelin tegelikult ka on jõudõmbes väga tugev. Et siis 14 aastat saal ikkagi 140-150 kilogrammi kanga maast lahti tõsta. Marelin puhul siis kui paljud noormehed jõuavad sellises vanuses nii palju kangi maast lahti tõsta. Helena pani Rapla kultuurikeskuse ees eelmine aasta just selles samal võistlusalal, siis kus oli timber raami korduste peale tegemine, võiks öelda, pani hullu. 130 kiloga tegi seal, kui me eksikas, 48 või 47 kordust. Nii, ei saanud pidama. Ei saanud pidama, et see oli nagu robot lasi. Et, ja siis täna on nii-öelda kombo, et on vaja kangid enne ette tõsta ja siis kordusi teha. Aga tundub, et Helenal täna natukene on siin... Sellist tempot ei ole. Sellist tempot ei ole, et natuke raske on, jah. Aga noh, eks see aasta on olnud keeruline kõigi jaoks ja Helena pole saanud ka nüüd ülearu palju harjutada, et võib kindlasti ka selles olla siin väike küsimus veel juures. Juba Marelin ka ei jää üldse maha ja mugu töötab samas tempos sisuliselt. Ja siis võistlejatel on vaja saada jah, need kolm raskust ära tõsta ja siis kui palju kordusi jõuavad teha. Ja Helena siis, kui Birgit tõstis kolm raskust ära ja sai 15 kordust kirja selle viimase raamiga, siis Helena kolm raskust ja 21 kordust ja Marelin kolm raskust ja 27 kordust. Nii et Marelin praegu juhib. Ja esimene kang, mida naised tõstavad, on siis Apollon kang, mis on natuke suurema läbimõõduga. Ja esimene kang on siis 80 kilogrammi, teine kang on 100 kilogrammi, 130 ja siis ongi 160-ga. Siin Marika läks tasakaal ära.
Ja no siin muidugi ka et lühemad kasvuvõistlejal on väike eelis ikkagi et saab kõrgemalt nii-öelda tõsta aga keha peab kannatama seda raskust et siin ei ole noh ligi sa pead jõudma viimane ala ja see on otsustav ala kes võidab ka võistluse aga Marelin Jürjado 14 aastane neiu tegi ette 27 kordust selle raamiga et see ei ole suur ja väike raskus ja väike kordustarv see on väga väga korralik kordustarv No, muidugi see on selles kontrollaja sisse peab ka mahtuma. Ja, et seda sa saab piisavalt... Laua ei saa puheta ja näha on, et Annil on väga raske, ta teab seda kordust, et ta peab tegema 27 või rohkem kordust. Et võtta vähemalt teise koha punktid siit. Ja Helena siis tegi 21, nii et tegelikult on seal päris... No seal oli tunda seal loobumist võibolla, et tal ei olnud vajadust võibolla. Et ei ja siin enam. Praegu... No siin on ikka tuleb ennast täitsa tühjaks tõmmata, et siin ei ole mitte midagi, et... Aga... Väga, väga hea tulemus tuleb välja, et see, mis Marelin tegi. Jah. No nii, et kui palju siin naised nüüd jälgida üksest silmanurgas suutsid igal juhul, Anni on täiesti läbi ja kas nüüd lõhkus ka käed ära, vaatab oma peopesasid, et... Mm-hmm. Kaske see oli ja... Jah, et siin on ka natukene peopesa katki läinud, et igal juhul korralik, päris korralik pingutus siit praegu. Ja nüüd alles siis tulevad välja hõigatud ka lõplikud tulemused, nii et emotsioonist on näha, et Marika saab siit alavõidu ja teise koha võtab Marelin, nii et Anni jäi 26 korduse peale ja võtab siit kolmanda koha punktid. Nii et lõpptulemus hoopis selline. Et siis pigem võibolla Anni oli hoopis seal õnnet oma tulemuse üle. Pigem rohkem võibolla kui see, et käsi natukene katki oli, et võibolla emotsioon rohkem oli see, mis andis sealt. Aga meestel siis, samamoodi jõudõmbe kombo. 220 kilogrammi tehtud, nüüd kettad juurde, 250 kilogrammi. Preet saab ka kohe selle tehtud. Nii, ja siis on timbri raam 290. Jah. 290 kilogrammi ei ole probleem. Meistel oli ainult üks kord seda vaja teha. Seda on vaja üks kordus teha ja mehed kasutavad siin ka rihmasid. Ja siis saab edasi siirduda juba Aksel jõutõmbe juurde ja mis on 330 kilogrammi. Ja seal on näha, et nüüd, et need rehvid ise Üks rehv kaalub seal koos veljaga 100 kilogrammi ja seal on veel 50 kilosid kettad juures ja siis kang, Apollon kang ka, et 330 kilogrammi kaalu ja siis praegu ei näha, kuidas Kaaril kasutas natuke ära põrget. Et see on nüüd selle mõttes natuke teistmoodi ala, et kui sa nüüd selle raskuse suudad ühe korra põlvedele tõsta ja suudad ära kasutada selle põrke, siis sa võiks isegi teha päris mitu kordust. No siis teine kolmas tuleb lihtsamalt, aga see esimene kord on vaja ikkagi üles saada. Nii, küll aga, kui sa teed seda kordust jälle põrkega ja tasakaalu ära lööb see suur raskus, siis tegelikult on jälle häda. Nii et ta ei olegi nii lihtne, kui esialgu võibolla tundub, et ma olen übe kaval, ma teen selle põrke, aga kui ma ei suuda ikka tasakaalu hoida, siis ega siis midagi teha pole, et ega see jõud peab ikka raskusest üle käima ja siin praegu oli näha ka, et Kaarel kehas on nii suur pinge, et võtab lausa värisema, et aga teist kordus siit järgi niimoodi põrkega enam teha ei jõudnud, et Nii, siis järgmised mehed siin vaatab juba natuke mureliku nägudega, et suure raskuda. No, jah, kui sa oled esimesi mehi vaadanud, siis võtab päris murelikuks. Nii, Kaido paneb kohe tempo peale, Tanel võtab rahulikumalt, ilmselt läheb kindla peale tegema. Jah, siin määravaks saab ikkagi, kui palju sa teed kordusi selle aksliga. Lõpus. Et see kiirus, see esimese kolme raskuse kiirus ei ole määrav, kui sa... Ja praegu ei näha, kuidas Tanel ei kasutanud rihmasid raami tõmbamisel, nii et sõrm pidas. No nii, ja mida teeb Kaido? No Kaido näitab seda, et mina kavaldan, aga nüüd läks tasakaal natukene ära. Et isenest jah, et kohtunika poolt on selline põrge lubatud. No saab kavaldada küll, aga sa pead ikkagi, jõud peab ikka üle käima. Ja jõud peab üle käima ja samas seega lõpmatuse, nii sa ikkagi neid korduseid teed, et on... Kui on suur raskus, siis ikkagi sa pead ju seda hoidma seda raskust kinni ja see rippub ju kätte otsas ja trapetsid see venitab ja siin võtab ikkagi ju... Tanel hoidis rinnalihast kinni, et see
huvitav, kui ei ole ka, et jõud õmmes läheb ka rind ja kõik läheb nagu pingesse. Kogu keha. Kõik lihased. No me nägime Kaarel Kaldve kehast, mis tegelikult kogu keha, mida tegi, et milline tohutu pinge seal on sees. Et, ja ongi kõik, et Kaido sai selle üles raskuse, tegi tempokalt ära ja kontrolli aega veel jägub, aga lihtsalt ei jõuagi enam, et... No võibolla ei ole vajadust. Jah, aga sellemast tehniliselt tegi hästi, et ta kasutas selle energia ära, inertsi ja nii nagu lubatud oli. Et 16 kordust läheb praegu kirja. See on juba päris see hea. See on väga hea tulemus absoluutselt. Et... 330 kilo 16 kordust, noh. Ja kas põrkega või ilma, aga igal juhul on see raskus kehale suur pinge. Et või siin on näha, kuidas Kristjan oli selg kumer, et see ei ole päris hea. Nii, praegu saadeti Tiit tagasi. Mis viga oli? Viskas maha ülevalt, et peab nagu saatma tagasi alla. Ja seal olid reeglid lepidi kokku, et kui kang on ülestasetud, siis tuleb vähemalt allapoole põlve tagasi alla saata, et ei hakka keegi kangi loopima. Et oleks ühte moodi aru saadav, et kas siis võistleja fikseerib selle raskuse või ta libiseb see kang sealt sõrme vahelt ära. No nii, Kristjan on pikk mees ja kui mõnel mehel on seal võibolla isegi põlve peal see raskus siis Kristjani põlve all ja... Oh, kui kavalalt tegi. Ja Tiit tegi poole tõmbe pealt tegi vahe põrke. Ja tasakaal jällegi, et siin ei ole, et võid seda põrget kasutada, aga see tasakaal peab paigal olema ja näha, et mees ikka lausa väriseb siin. Üleval pead ikka fikseerima. Aga praegu tundub, et siin fikseerimisega on ka raskusi, et põrgatad ära küll, aga fikseerida jõua, ega siis ka sellest vahe kasu. Sellise seljaga ei ole võimalik seda tõsta. Nii, kontrolli aeg tuli, sai läbi ja Tiit sai kirja 6 kordust. Ja. Kolm raskus, 3 kordust Tiidule. Ja siis Kristjan Puusepp ei saa kahjuks siit praegu. Jõud umbes selle. Akslist ei saanud korda küll. Jah, Kaarel Kaldve sai 6 kordust. Aga nüüd siis selle päeva kaks kõige tugevamat siiamaani olnud. No nii, Mihkel Raadik... Jõudest ja kogenud mees ja siin ka kumbki võistleja veel 290 puhul ei kasutanud mingid rihmasid, aga rihmad pandi hoopis valmis siia Apollon kangile. Kaval lükke. Nii, ja nüüd tuleb hakata venitama seda 90 sekundit. No me näeme, et 23. sekundil, 22. sekundil alustas Mihkel nüüd selle kangi tõstmisega, Apollon kangi tõstmisega. Et seega tegelikult põhimõtteliselt minuut aega tuleks 330 kilogrammiga teha neid kordusi, et no ja, et Kaido Kuusik tegi 16 kordust, et need eesused raskused tegelikult võiks öelda, et olid soojenduseks endele meestele. 220, 250, 290 kilogrammi oli soojenduseks ja nüüd siis 330 hakkab alles see töö pihta, aga no siin Romekil on ja on raskusi. On raskusi, on näha praegu, et ja see on ka määra vala. Kes ja... võidab selle võistluse. Ja nende omavahelises duellis on see, kes võidab selle omavahelises duellis, võidab kogu selle võistluse, aga praegu ei näha, kuidas... Ei saa loobuda, ei saa loobuda. Romekil on lausa... Ütleme nii, et pingutus oli nii tugev, et võtab pildi eest ära täitsa mehel. Ja Mihkel ka ei jõua rohkem. Aga sellest piisab, ma arvan, Mihkline, et võita ja... Romekit. Ja mehed, ja raskus on ikka nii suur, et mehed ja ei tule. Et vaatab silmanurgas mitu korda, mida Romek veel teeb. No, eks ta tahtis võibolla ja on raske päev Kaido Kuusiku tulemust üle lüüa, aga seda ta ei tee. Ja praegu siis selle viimase jõudõmme komboga on see olukord, kus Kaido Kuusik hoopis võtab siit ala võidu 6. korrusega Mihkel Raadik teine ja Romek Veld kolmas. Naiste arvestuses siis võidab Marika Silm Rapla rammunaise tiitli ja ühtlasi ka siis Eviko rammunaiste sarja 5. etapi, aga kõigest ühe punktiga Anni ees. Anni siis teine 36 punkti ja Marilyn Jüriado kolmas 28 punktiga ja Helena Veelma samuti 28 punkti, aga jääb neljandaks, sest paremate alakohtade arvestuses siis kelle on rohkem esi, kelle teisi kohti. Et see siis, viimane ala ikkagi siis Marelin, sai määravaks. Jah, siis sai määravaks, et Marelin võitles ennast võrste punktide kolmandale kohale ja meeste arvestuses samamoodi väga tihe konkurents. Kolmas koht Kaido Kuusik, 35 punkti tõusis selle viimase alaga
Mihklis kolmandaks sinna ja Mihklil ja Romekil võrdne punktide arv 46 punkti, aga kuna Mihklil oli alavõitu rohkem, siis võrdsete punkti arvuga võidab siit etappi võidu ja ühtlasi siis Raplama Ramumees ja Eviko sarja viienda etappi võitja on Mihkel Raadik. Nii et nii tihe konkurents, nii et iga väike sajandik loeb sellisel spordialal. Noh, nagu ikka spordis, et kõik väiksed ise asjad. Ja tuli lõpuni võidelda. Ja järgmisel nädalal, kallid televaatajad, olema teiga siis juba Narvas. Kohtume Narva linnuses. Tulge ikka, elage kaasa, hoidke pöialt ja kena päeva jätku. Kohtumiseni.